Ka Turf Titans wa da seiñ da ki chilok ynne ka sngi da sdang ko ya ka first six-a-side football tournament ha madan Charlton Arena, Moosylyngkat Jowai, heiwa da wan wow wai ya ka da u Monlait Pariat, ex CEM JHADC kam u kongsan, hei emlang u Batskhem Marang kam u symbud kongsan na jrong ki bru wa heh wa sian ka chnong Moosylyngkat wa kiwi wa chah khut sñiawbha. Neiliang u Batskhem Marang hawa klam ong u, i pynman kam kani ka jait yalehke man i wow pynmyntoi ya ki khon khynroo, khamtam ha kini ki sngi wa ka imlang sahlang yong i chah tynjuh ko hei kam sih wa boon jait. Wei kam kiwa em sap hei lehke sports kyntu u wow maya ki leh dei thmu wa bha, nyngkong chwa ha samen yoh lait nei sih, neitæ wan u khut lang ya ki lok ki jor. Da e nongmuna haroh u ya jait sih kam i drugs, wei lada yoh psiah khlieh u hei thik i pyrkhat, da eh wow yait. Hawa e mynsiem ya kiwa yalehke ong u lada rem leh ymtoh u sñiawphær, neibhah da man hi ki kiwa jop hei im kam kiwa yalehke sports. Neiliang u kongsan u Monlait Pariat wan hawa klam ong u, i pynman kam kani ka jait yalehke toh wa pyrkhat kiwa pynlai ya kiwa chimbynta. Wei hanlada sdang ya ka nadooh u snem 1930 ha ki ri sepsngi, ha i wan kiwa dang sdang ini leh dang biang hi i por wow lai i chakhmat. Kyntu haroh u ya kiwa yalehke wow chimkhia ki khnang yow yoh u chimbynta ha ki kyrdan waphær waphær, wat ha ki madan heh kamjooh. Ha kani ka first six-a-side football tournament, da wan chimbynta hadooh kamwa 32 tylli ki liang, wei ya ka final daw pynman ha ka tayaw wa nyngkong u Naikhynde. Ka song poisa ya kiwa yoh rah nam champion toh 70,000, katwa kiwa chah rem wan 30,000. Ynne kawa man ka sngi sdang i yalehke da pynman ar tylli, kitæ toh hapyrdi ka Chai Apps pyrchah ya ka Dakini FC, neitæ ka A Team pyrchah ya ka Ri United. Ka jingchynna jngai yong ki, ka jingpeit jngai yong ki, neibynta yong phi ki nongyachimbynta. Ymtoh peit jngai neibynta yong ki, hynrei peit jngai i neibynta yong phi kiwa chimbynta ha kani ka tournament. Ha ka first six-a-side football knockout tournament 2024. Kani toh ka tournament kawa nyngkong ha kani hapoh Jaintia Sarai, wa ron ha jingtoh wa kani ka futsal. Ya ka futsal da dang bakla da sdang i ka ha u snem ka 1930, lam bakla ha Uruguay. I heini rap chimpor ko wan ka chi i. Re le chimpor re dang biang ka por i wow lai chakhmat. Kam u ma Batskhem, ki luti ki syngkeiñ, ka lad ka kabu ya nga ya phi dang boon chakhmat. Oi lai, neitæ daw kit khia ha ki jingyalehke yong phi. Khnang wa yow yoh represent ha ki bynta ki u phær u phær ha ki jingyalehke yong phi neini chakhmat. Ha me wow kut u ka futsal, ki jingyalehke yong phi, rap pynku roh cha ki stadium. Neibhah wa neini ki jingsdang yong phi boi, yow pynheh pynkmai, yow yoh u select phi lyngba ki madan ki rap heh, yow lai chakhmat ha ki bynta ki u phær u phær. Tæ nga ini por, ym chim por, ym chim de i por yong phi. Ngait skhem u wa lyngba i jingchimbynta phi ki nongyalehke, yow phi expose ya ka skill, ya ka talent, ya ka technique yong phi hakhmat ka pyrthai. Khnang wa ka pyrthai, kam u ma Batskhem yow ye u jied, select ya phi, wow tia phi chakhmat ha ki bynta ki u phær u phær. Tæ ini por ngam chim de o ya i por, i ba kheiñ sap ya i por, por wa kordor. Tæ I wish all the teams who participated in this tournament the best. And I declare that this tournament is open. Khublei chibun. Sñiaw wa em kam kini ki organizer, kawi ka bynta kawa yarap bha ya ki bru ki yong phi ki yong nga, khamtam ha kini ki sngi, kani ki jingeh, ki jingtynjuh, ki tyngkhuh ya ki jingim yong i man la ka sngi, chem i toh da ku ha ko. Ka ya ka jingmut heitæ, ka jingmut hawa wan i cha kani ka madan, pynyoo i ka jingmaya yong i ya katai kawa thmu yong i. Hawa man i ki player yong ka sports, toh em i ka spirit of sportsmanship. Lane ka mynsiem neibynta u maya ya ka sports yong i. Ym em i ka wan ka wan ka jingmut tawan neibynta jingmut iwa sih. Hawa wan ba chini ka jingthmu toh yow pynmiat pynbha ya ka jinglong jingman ka yong phi yong nga ko samen samen. Yow lait ini ki kam sih, yow lait ini ki kam roi, yow lait ini ki wan ki wan jingchah pynchoi ha kani ka pyrthai kawa katni. Kat da kamtæ, chim khia ya ka, khut lang ya ki lok yong phi, hawa em kam kini ki jait tournament, khut ya ki paralok yong phi, yow wan lang ki kam chi kani, khnang wa yow lait ini ki wan ki wan ki kam, ku chah pynchoi ka jingim ka yong phi ka yong nga. Kini ki sngi kam da yoo phi, u drugs khamtam, uwi toh u pynsih bha ya ka imlang sahlang. Kini chisien da yoh ki psiah khlieh, chisien da yoh ki thaw ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki yong phi ki yong nga, eh bha u lait i. Kat da kamtæ em kam u man i ki bru kiwa maya ya ka sports. Em kam kini ki nongpynlai kani, chim khia ya ini kam, khnang wa ka mynstep man kawi ki yong phi ki yong nga le, yow lait ko u chah pynchoi kam kini ki jait. Kamtæ, ngait skhem kam phi ki player le, hawa wan i heini, em i ka mynsiem toh ku yaleh neibynta ka sports. Maya ya ka sports. Na pyrdi kini ki team daw em kawi donhi ko jop. Kiwa jop dang yai kreh chitom. Mho em i ka mynsiem sarong. Kiwa rem daw em ki. Hynrei lada rem le, toh ka jingrem ka yong phi ka yong nga, man ka lesson ya phi ya nga, yow nang tip chuh chuh, pynbha ya i jingbakla yong phi yong nga, i mynstep man kawi. Check, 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 check. Yeah. What, what, get me, what? What is it? Middle. Salam. Ka bai, no? Iklam, no? Kamnu, mnu pyrtuit u? Good, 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 good. Super, super. Eh, number. Check, check, check. Bebe, bagar, bagar, wait, wait. Salam, salam. Aha. Aha. Hey. Check. Pat ya, li so ngut yang thau, thau don. Check, check Bruno. Check, check. Check, check. That's it, that's it. Shot, Pukel! Check, check, goal, goal. Very good. Good check, good check, good check. Biang, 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 kamai. Bom, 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 bom.